martang yang mahita ali dewata jauh pada marabang so di badung ijang puji-puji yang mendok mulia tema upasat hamid wali Tuhan dia sini rohamali Tuhan do dengan dewasa satu pinayali Tuhan nalau manang yang hatami hami pasu-pasu ramoti hati-hati dot pikiran nami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuh amin. Shalom horas ma dihita salhutna amangina nga angginan yang halongan di bagasan Kristus Yesus hatani debatana gabe turpuk jamita pertanyaan ta ima sian buku Evangelium Matius bidu 10 walu mamuka meset ayat 15 sahat ayat napa 20 hol songon mah hatani debata didok disi taringot turuhut pamisamon alai molo mardosa dongami topot jala ajari ibana holak kamu padua molo ditangyo ko dapat todo ibana gabe dongamu muse ale anggo so ditangyo ko araho madongamu sada manang dua asahina tidak koni dua manang turu halak nasa hata alai molo so ditangyo nang nasida babu matu nasa huriyai molo so ditangyo nak kuriyai etong maibana songo parbeko jala si jalo biu si tuturo na hodokot tuhamu nasa nani iho tamuna di tanoon hot mai tari hot nang di banu gicah jala nasa na pinalua muna di tanoon saat mai malua nang di banu gicah akup ni hudok madihamu molo mardus ni roha manang dua siak kamu di tanoon to mangyakon manang dia pe jalo omuna dua siak damang na di banu gicah ayanggo pungu dua manang tolu pe marhite-hite kuaru saido anak kudo nasida ido yanggo sahana amang inang naniolongan di bagasan Kristus Yesus di nama dalani gulutta siganu pare hita tarlumu bimason sahalak Kristen tutu saya alung do persoalan manang masalah di parsaurata hita sama hita halak na persia sapunguan sahuria na olo mabay ngacit rohatta olo do masa di perkerejuan dot sahuta do tubuh nang dihuriat tabi ra olo do alami hatani nasida pambahenan dot ulaun na mabay kita manang najol mana asing gabi suguro hamar nida imana bohado sikapta respotta jala tigdakatta tunasida molo masa rupani si songoni molo hita paidaida do fakta manang na kenyataan na masa manginang molo marsala dongan na mabengacit rohana godangan do respon ni jolma pitor ma pikir bohama carana balas dendam di beritahu ma marhiti media sosial di pararat di pasar jala parwaraon nasida tuak kajolma ra godang dotong nama coba pasingoton manang mamudai alai di pasingot dinatorop manang ditiki godang jolma natutu mambahe maila nasida jala terkesan songon na menyudutkan alai hata ni debata turpuk jemiton mengajar hotu hita bohado sasitong na pasingot todongan saha porsiaon na mangulah dosa dung di pasingot Jesus isian nai asa unang mangulahon poda haliluon diajar ho Jesus ma musi nasida taringot tu si patu paon molo dia dupi nasida pabainan nadilu ima aka hasalaan sahalak asa pangajarianon boy marlapatan menjaga hadamion di Korea marhite turpuk jemitau na manginang ditikion anong matulu poin narikot si pasahaton na tuhita ima na perjuro pasingot perdongan di bagasan holong not bisuk akaruas ni huria ima dang jol mananu nga sempurna manang dang adong biya orangan na
Alai akajol mana dipatau jala terus diperbadiai Tuhan Yesus. Sialani tentu olo dope bui terjadi kesalahan. Manang balik tu dosa nang halak Kristen. Molo masa si Sony di soma tugas sesama halak Kristen ima marsipasingotan mengajari mamodai asa olo marhamu baun asa olo bertobat. Bohado tugas pasingoton mamodai jala mengajari naik kot taulahon dilihun Tuhan Yesus dosongot petunjuk ima pamisangon dohot poda ikut diulau secara bertahap. Na parjolo hita patupa manian pamisangoni di bagasan pakatayon secara pribadi manang na tertutup. Hita topot maibana jala hita ajari alai molo tahap pamisanganon dohot podai dang disakko manang dang ditanggapi udang pitor tapasobu alai ta'arahum madongat tasada manang dua asa hina tidakon nasahata tunasida dang nasongon nalaw manguhumi hita alai songon sada upaya doi asa pitor hatop ibadah menyadari jala mengaku nasalaan na jala oli bena marhangu bau alaya manginang monotong dang disaku nasidain na dipabuwa manasida tu nasahuria dibahen mapamisang tu nasida marhite huria alai molodang olo nasida manjalo dohot manangihon pamisangoni jala dang olo marhamu baun etong maibana songon perbegu jala si jalo behu tentu amanginang pemungut cukai ima sada profesi pengumpulan pajak tu pemerintah Roma dohot ibadah na tibok somalna si jalobeu ima dengan pakilalaan marsana di ibana pangalahona na egois na mabain akka si jalobeu di ide met jala di palea halak Yahudi molo sa halak Kristen manang situ Kristus dipisang marulang-ulang hobar petunjuk di Tuhan Yesus alai tong dipakora sohana perlu maibana diperlakukan tegas di RPP maibana ruhut parmanion pamisang siar par sauran ni huria asa disolsoi ibana pabainan na jala masihon ibana musimulak tu huria ni Kristus jojod do ditikyon amang inang dongan sa porsiaon na magulahod dosa pitor hatop pita uhumi marhite cara nasotikos marhite cara naso sito buasa nagabi mambahin rohana so na tertekan jala olo gabi dipajugan dirina dipajugan rohana dam olo ibana mengaku nasalan nabi nenek jala dang olo ibana marhamu baun jujut situ tua manginang molo masa si soni pitor tapat tujolo akal dohot logikata dohot sugo ni rohata gabi lupa hita patujulohon holong dohot bisuk na hobar tu hasitongan ni hata ni dibata tolumusa 10 pitu didok disi dan jadi hosomomu dohammu di bagasan roham alai ikon marsipasi ngoto dohammu asa unang manean dosa ho ala ibana molodak sonang pakilala atta ala dihaciti donga sa porsiaw tahita unang matibus soguni roha jala paloas soguni rohai mertibut-tibun di rohata nama baik gabi tubuh sakap balas dendam alai sebaliknya palua mak soguni rohai jala tapasingot manasida di bagasan go kolong dohot bisuk nahobar tu tahapan daun di pasar di mata tu hita meriti hatana
Iko berani do hita pasingoton hasalaan ni dongan saha porsiaon asa mulak tudalan ni debata jala monotung pehita di pasingot sialani pabahenat tanasala manang balik kita tu dosa unang magabi syukur hatta ikut taha mulyati homma ala adong dopena olo pasingotok kita jala kita sadari mahasalatai huhut berkomitmen hita asa unang taulang ibi marhamubao kita ingot masongon haanggi hita saluhutna salak na porsiai di bagasan Kristus Yesus ikut dorap majaga ikut dorap marsi pasingotan marsi podaan marsi ajar di bagasan horong nasihat Tuhan ini ay sadaro hita di bagasan Kristus ubah ini hasadaan persauran ni huriai ikut totong lo di bagasan hadameo dohot las miroha pasangapon di mata na paduahon panguhuman ni Kristus kuk hati goran dohot hasitongan amang inang mulut ida cupak kita dosa ada jaminan sian Kristus mengesahkan tindakan-tindakan huria manang ruas na dipatupa hobar tu aturan-aturan naung ditotapon na perjolo ima di napatupahon pamisangon ruas na mangulang dosa nasa nani ihut hotamu na di tanon hot may tarihot nang dibanugit siyang dirok di siya amang inang nanolongan di bagasan Kristus Yesus jika teguran yang dilakukan dalam jemaat benar-benar sesuai dengan aturan yang ditetapkan Kristus maka keputusan Kristus akan sama dengan apa yang telah diputuskan jemaat molo pamisangon na pinatupani huria hobartu aturan na ditetapkan ni Kristus keputusan ni Kristus pesarupa makdohot keputusan na naung di baik kuriai dan diperluas debata peraturan na sendiri dipermainkan sialane i disetujui dogaduk panguhuman pamisaon na sitong na di baik kuria dina mangalehon tujol manama ngulahod dosa na sooro dipisangi manang na bohape penghinaan na binayan ni na mangulahod dosa na gijang rohana itu pamisangaw ni uhuman tunasida nung ada tetap di pengadilan surgawi na marlapatan marisuang dosugot molo membela diri nasida na dipasiding sian huria nasitom daktahan nasida di panguhuman ale molo terbukti dosa laki putusan ni huriai sialan ni kelalai dok ketidak adilan Kristus hobar tu asini rohana na walgay dilului ma muse nasida buhay tabirin Johannes si ayat 24-25 napaduahon na manginang din na mabuat keputusan mane sa hasalaan nasa na pinalua muna di tanoon nina saot may maluwa ng dibanugit siyang paguguman ni huriay dang boy bersifat mengingkat paguguhu asa na mangulaw dosay olo marhamubaw si tutu ikatani boy jala ikut di palua musik cukup pisak-pisang nang mencapai maksud na jala si pamula dosay ikut dijakot jala diapudi dang adong laut na suboy di seperangi kecuali lubang na manirang surga neraka nasida nang bertobat dijak komulak tu para sauran ni huria nabadia asa merasa lega ibana tenang pos rohana nasida siana nang disesa hasalaun na di surga molo sitong rohani nasida maradopod di patak panguhuman ni Kristus ima panguhuman nagok hatigoran dot hasitongan di bagasan mulut tabi sialani i mangulu mahita hubar tuhatani di bata asa totok kita di bagasan hanguluan na siya tuhatay kanya patuluhan namang inang ditangihot di bataro tangyakta jala donganon na do kuryana totong do say ditangihot di bata tangiang na pinasahat ni kuryana terlumobi di nama buat keputusan martangiang si tutu do ruas ikkom martangiang
Adong pokok dua na disepakati sa luhut ruas ni Huria, mangidok penguatan ima keputusan na adil. Ditangiyod debatado ijala alusan na. Saidonganon ni debatado akahalak na porsiya tu ibana. Saidonganan ni debatado nak P2 manang tuluhalak marpungu mamuji pasangapon guar ni debata. Sialani sa luhut halak situ Kristus diarahon jala diocar asa marpungu hobar tu ulaon parsauran na badiyay. Sialani ido di namar Huria pehita rabdohot dongan saha porsiaon iko yakid do hita iko porsia do hita natangi honon ni debatado tangiakta jala saidonganan na do hita. Sialani molotung pe adong persoalan dan permasalahan na terjadi di Huriai boy di pasai dohot dengan ima marhite tangiang dohot parsaurat atau debata. Disadario na manginang di paingot mahita tajalo ma pengajaran natung masairkot tu hita songo sahalak sito Kristus hita na mangulu rabdohot dongan sa porsyauta di na mangulaon siulaw kita ikon bersikap nasitok kita monotung masa perselisihan iko bersikap na benar kita. Asa mangulu hita dohot dongat tadi bagasan hadamio. Asa saroh hita sa pikiran jala satu jua kita di bagasan Kristus Yesus pasangap po guarne. Amin. Martanya kita. Marsangap marmulia maguar muli Tuhan Yesus Kristus. Saliling ni leling na siala asini roham dot holong ni roham tuhami biali Tuhan. Tuhan nung ngahutangyo kami wihatam. Nabadi angget mabuya li Tuhan. Upahusor-husor hamil li Tuhan. Angget mabuya li Tuhan. Gabi ujah di bagasan mulu na bibi. Asa buhay hami mangulu hobar na tu sinakapan ni rohami. Pargugoy salut aka perbarita na uli manang ni dia pe maringanan. Salut huruas ni Huria. Molotung pe anong aka persalisihan. Homa li Tuhan napasingot to na sida. Asa mamisang di bagasan gup dami holong nasitong siyako. Asimaram dia mi jolma perdosa sisa dosa ng panglasan namin ni Tuhan. Asa nang tarabat paso-paso na law sila ng Tuhan. Holam mga saon kuar ni anak Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Moliate mamangin nung radihamu menonton video. Jalan naskah jamita tersedia di deskripsi. Di patama masuk-masuk di patama ngaramoti hita di patku basiota. Tuhan Yesus Kristus totong mengaramoti hita. Tabi masya kami erlas silaban Tuhan Yesus ma totong madongani hita salutna. Horas shalom.